Yorgun musun? Karaciğerini zorluyor musun? Doğa en yakın dostunu sana sunuyor. Kara hindiba, karaciğerin koruyucusu. Ödem atmaya ve vücudunu temizlemeye yardımcı olur. Yaprakları salata, kökü ise çay olarak. Dar yapraklı sinir otu. İlk yardım çantanız. Yara iyileştirici ve anti-enflamatuvar. Taze yaprağını direkt yaraya koyabilirsiniz. Isırgan otu. Dokununca yakar ama içince şifa verir. Kan temizleyici ve mineralli, saç dökülmesi ve romatizmde bile kullanılır. Şifa bazen ayaklarımızın altındadır. Doğayı dinleyin, bize ne verdiğini fark edin.